nige gutuka asama gacho Uhuru Towers. Uhuru Towers building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabiri egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetira chinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Wakira vya Moncho Murigere Getembe Television chinga kicha bono mwambi karibu sana semirobiri ya Getembe TV litukeri gari rero litukori ya Jumanne chitariki 13 cyo mutinyo gatano omwaka oro ne chiri bubere na 2025 karibu sana irinde nyara gukumanya ayaberega gokorekana ase chinsemo asensemo yekeunga chinse 12 cha bono mwambi ndo chinga embura nigo agendete go itekaswe obonge kigima obotuko bogima nigo embura yature nande bone semambe yabono no gokuburanga akira kwa bukire origetie gosoka gochiko gwata gosegocho chaka ritukuri yawo ene kiabuna kwanyare kubeka changa chindito changa chikugotanga kurase obokeno nabo igo nabo onye gokogenda ase atambe goseko manyetenga nabora ete ase ogotuerwa nabo koimokia umbrella ekiagerenchera ekorokana nga rire nigo ligendete konya go nigo ligendete kunyakorera akegima ase chinga kiechiga igo karibu sana herinde tunyare gosanga na nekero ntarachaka omuroberi Moncho Murigere nigo konyoranga osekero kene nigo kumanyanga egati yabanta bange bari twabere togosanga nabukwe gumonda gotabona nigo twibore tutunyare gwakana goseko pay bills and die nga yani go twibore tutwakana madeni tunyare goika ogukwa lakini nde nandikiro kurigererio oboge moboiga gosekero gotene na asense mwende kwanyoranga obuge moboiga there is more than paying bills evinto nevinko muntu rakora sobuge moboiga otatiganga ogwakana ometoko nyoro muntu akorigenibo esekyo korigenibo because chivese chiganga nchiche kogokonya osomia abana wakana school fees echo nechi bills wakana ose kugore evinto yani ngakerenga ki we are always buying things kirigento niko togenderete wakanera lakini nga obuge mabori mbobwate there is a meaning nera roroko se enchira nero ranyara komenya obogima ne tabanga neche bills choko koligerere go se kwanyara ligeretinga embwana to koligichibesa chega na iga mundu no bwente gutwara uguisana kakoria sobogima obogima go se gwakora ibintu kite kwanyara kwegokia no bwente ko ba happy in this life igo no sia sore manyanga nonye gukonya kongangana koligia ebitoki chinga kiechiga unabone mbule gotu umuntu nonye kubuka korogo komanya korengereringa lakini ngingo ligerichibesa mbone to wakana madeni mbone to wakana rent mbone to wakana pesa giteiga abana nkungara bale enchara ere nyomba lakini kwebanga evinte asobogima obogima tubone ko bagokwanga ikari tukaserinde no bwante ko litukerimo kwanyoranga wakorire gintu gite gose asogwetera asogokonyo gose no wakana madeni ayo gose wakana bills kwatwatire gintu kiri uranyari kwegokeri buna
at least asubugimo bwiga na atwarire meaning obugimo bwa bwatwarire mana kwa very significant ose kwa very umuntu bugukumia guciase abantu bande chengoro kwa Matilda Ovaiwa na koro assist ya kabere nere Mike na ekerongoso asinsemo yekionga mwancho murigereria nigo nkochaka kora ase county ya Nyamira nekiro bono aba MCA me ye county yo babere bakogenda ase omotimoko nigo bagochikoiranira ebikaro byabo ritukeriga ali alero kurinde ribori rigendrete gutigara ye county yo ya Nyamira nga nka yebikare biga birachikogendera gokorekana nende ningo orachikora ebikare biga kuna omo speaker ikagera kurwa amatuka magega ose kurwa achintunda chinde babere bagutwara ebikaro mara kabere kurwa ase magacho ye county assembly na boigo ebinde bikokorekana bimanyekanite buna bunge mashinani moncho murigereria musaketo polkapokara norobotiuru asinjira engikirano magega ye komiteria ye senate iyo yari gotegerera nene ututukanu wabo kwaniki wimeye county ya Nyamira igatie chibunge bere iria ya bunge mashinani yari kurabona Enoch Kukero na boigo igataba MC bali bande bari gukora ibikaro by'abasama gacho ye bunge ye county yo nigo abo ankyo ejumaine ebikaro birachikunyara ko babikoiranira byaba MC abaiga maga yo gukora recess. This one remains committed to the committee of appointments. Komite yiga ye senate nigo yanyara ko bagikona chabuna aba MC abaiga bachikunyara ko bagutwara ebikaro ase amagacha manene ye bunge imeye county yiga ya Nyamira. It has been a long journey. Nigo okungusana no kwiga kwagendere ko bagoko bawo igikabono ase kirerombe ekwereria nganero ebwatu mu speaker obene ekaro tubwate chisegi to kungusana itikondiri twanya kumanya epachetirie ya Nyamira nke kutumika iga bantu be executive eba kwenjoy n'abantu abatiga barwane ine ibulu linene ndiringa ngora kunyara ko bagakora ebikale bibirat kunyara ko babigokorekana anke osamaga chamanene ye bunge na boigo aba msimbalinga barat kunyara ko bagwikerana sebikale biga inyori karebuna asama tukamagaga ni goli orochulia nyara ko bali kwene kigwa ase amagacha yiga ine abu ankyo ebikale bigambi chikonyara ko bigokorekana na ningorara tugute differences just to bwata ta colleagues ekiakera elected members of a county assembly no oversight e governor iginko reporter gitasene kya okiaga tembe inchigo nguru kwa Polycarp okara na gosukabosio nigo abanyakenya rokoro ase chinsemo cha buruma egotoka ime yewode ya birongo ime ya Nyaribari chache bono banyari kwimuka igoro kubwatekana negekorwa kiumuga koyomo konyara gutena bukongu ekero agukana umuchukoroye umunyaruka ore ase ngendu gusosirete bugimba bwae bono obonete koba gakoenigwa tanyara akoenigwa na ekia gekogera gose kubwatekana anabanyakenya ekio kiagerire mugakoyo nyari gukana umunyaruko yo taeniwa nga nkubwatekana ngina nigo anyarete kunyora abana abanyaruka aboka kurinde abanyakenyoro nigo baimukirire igoro nekero baligetie oboene gocha ase enka eyo wakaenda kuona mpira wa Man U na Arsenal. Wakitoka kwa mpira, John aligongwa na gari akaaga hiyo tarehe 9 mwezi wa 3. Wiki ikaisha, nikaja nyumbani hapa nikaongea na babangu mzazi, ndugu zake walikuwa, nikamwambia baba, nimepata msiba na umesikia mtoto wangu ameaga na ni ajali alipata, si mgonjwa.
Baba akaniambia rudi Nairobi mtayarishe mazishi. Mama wake resi bosi usivi. Akanteria kara shukikira mwana police case. Mungu kora. Umanya kuwakisi. Tukapora tukapora kaira na paki. Mama wake resi. Amanya wanteria mwako mwana police ngamateri tuwapori. My sister nero mungu no manene. Oyo onde nero mungu no moke. Oyo taiya na ande na bwa uba irete kina koti aba muraba ya irete kina koti ninga mwana utawa sako kora akakora nishakaini amo omo mnoyo akora tu apa kire tu mwana Yesu akamata yindu ati de nayo we are ready otinda ko mwana ko moto koro atira ekagera tukagenda mimi rango yote korone se umurungu mwana ekara abete ntu igwite nga mwana yabeire toikaransa bune family tukagamba ikaba lirobe lya report toanya ekere kuti gukora totebi ibonto egutara yasaba nge kuti nja amwanga umwana are twatine ku ana menire moto hasta kwa ndio tomara tatu tuko moyo tukauha ora Cuando tú hagas everything, tú hagas de sano bueno, tú hagas legal, tú hagas mangana last minute. Itu tadi itu musuh tu kata dia, mana tadi orang kisah foto tu kata dia. Mtoto amekaa mochari 2 months. Tumekuwa tukija kisi watu wanne. Pesa hatukuwa nayo. Tulikuwa tunang'ang'ana. Sasa ile kesi tena imetubeba sisi tuzike mtoto tena wanasema tusike mtoto. Bibi yenye tulipa mochari ya huyu mtoto ni Mungu anajua. Ambaye hakuna mwenye anatusaidia. Gari hata nyinyi mnaona hata maji hakuna ya kunywa hata kiti lakini sisi tunataka hiyo. Iyo ningana iyo wechana kurase chinsema cho cha aborumanago skabosio mancho muligiriria nigo bono omugako yo mumanyikanete buna Thomas Nyang'au anyarire konyora asara enene kubwatekana nembura enyingi eyegenderete kwanekiwa ase chinsemo anene ase orogongo rwagusi omugako yoiga nigo korwa ase omuchio kebirigo ime county ya Nyamira nigo anyarire kwerera buna nigo amache amange anyarite goswa ase nyumba yaye nabo igo yerete ogukwa gwechingoko chiae naboigo nebinto binde ebinge ebikanyara gosareka na omo rai omo MCA bwe ward ya Bonyamatuta omoske Julius Amatwere nere nanyarete gukwanira enjira aligiri gosenjira temire kurangiria abara ibande eri gokonya egati abari babiri bagwetera amakongo bunaya iga musaketo Fatgad Gisemba norobotioro asenjira ekobwatia Ekero embura enyinge egendrete kwenekiwa asorogongo rwagusi nigo yamate yomugaka Thomas Nyang'au ondieri kurase omochie okebirigo mbirero aremaega yomuguko osomba amache obotuko bugukera rero weikase nyumba yaye egento keirerete ogutagurwa kurubago rwaye naboigo ogukwa gwechingoko ingana bono esokire na goteba nobokongu abeire gagwetera emyaka ebere bono ngagachaga egworiye 2023 amacha ya chatega agatagororoche chichume munochiroche chitenene iga egworiye gochiari yonsirugura akaiya akabeka inse nabono mogoroba igache tepaka chingoko chiarenga chingoko kianda yonsi pia chire muchangai ebinto nyomba tindairi amachoka muno nyarigereretigo Omochando oyo igabwa amache nigo ogocha kubwatekana no gutaba aroro kwemitaro asepara enene asomochie oyo iga okebirigo engana omo MCA we wadi eyeiga ya Bonyamatuta omoske Julius Matwere akwaneire omokia oye wogotema kurigari chibu rigiya korende emyaka ebere bono yaetire machibu andeta iyo arorekanire tukaiwananga municipality nkorigere jibesa ba contactie finance na public works bari yengera bakonya saiga. That was in 2024 na baguna korera steel na mbana gocha ingo bakwanera bate bangocha tore origitore tractor toyeto ake
emetarere parura amacha sagweta lakini kurugere bakabona they have not done anything. Last week na ngijire de tukuri alengeria Aramis kama tebiti ngende ndiye abangwa na mbaburi nkibarengereti kana ari murara gande byaya tiga mambi boki to yende kurora public works to bari request bato tractor chumanga chikumukanya tayo ono na je ko muri kurumambe tindi komonyora ono ya tu siningi to gukora korengana numugaka uyoiga Thomas Nyang'au ore na bana batano usabire akonywe erio anyore obomenyo mwanje mumbekera mangana ya asere tigo sase gabana arenjera tiago nkonya na incha asale na nyorire nusu milioni na inche imbuga tinjire nengo agacha munoro chare ga munenjire ya erire abanyene abangire saya tiaro banstake asingenjo nabatijire njira bagwetera ngasie kali abantu mbago na ite kubeka magoga yuroche ekagera abantu bagacha gwetera na ndi munaje timogoroba munakure monkonye ndole gusirindi ninyoro umane buane na inje bwo komenya asaya chingaki echecho nigo omo MCA oyoiga amochire serikali ye county ya Nyamira asogosiwa kwimukia igitambukiro kya bwango eryo gokonya amagima ya banke nabo uchamacha atire tagaikariga ariko nyoru mwana nsa tare kumutira. So it's unfortunate na whenever togotebia serikali yaitekore anything okonya abantu by correspond they keep promising ndoje mambe bakabona urucho muchando yobe Hinko reporter Gatembe kurwaso muchie oyoiga okeberigo ugotoka ewodi ya Banyamatuta ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Jeffat Gad Gisemba Mwancho murigiriria na kera umwaka nigo bono abari batenerete oborendi bwepara baguchengira ewiki yokurigiriria amangana apara na ase wiki yiga nigo rituko riegoro oyo tenenerete ekiombe kya NTSA kurwasa rugongo rwa South Nyanza kubwatirana na serikali ye county ya Kisii yokurigiriria gosensemo ye serikali eri kurigiriria amangana apara nigo bono banyarete goikirana ase omochio bosongo bunanjiremo yogoikirania aritukeri gose yogochengera ewiki yo na boigo banyarete gukwanira ikati ya manganande amange ane mono ekirenga kyumwaka oyoga ekiarenge buna baria bautarana magoro ase chipara boigo bagotumeka chinyange banyara kwanekia buna banyarira kuba maiso kigima erioko kiania amangana amabe aria gokorekana ase chipara na boigo banyarete gukwanira engana yokoenana amaki gose okonya obukurumi obupo gokorekana ase chipara obubukwirira okomentekana kumibasokana chibiche chomwancho murigiriria na sembeo kwa mamlaka ya usalama barabarani kanda la South Nyanza. Na leo tuko hapa kwa uhamasisho kuwafikia wananchi watumiaji wa barabara kufuatilia theme ya mwaka huu what we are calling the UN Road Safety Week, 8th UN Road Safety Week, ambapo tunaangalia maslahi ya wale watumiaji wa barabara wakitembea kwa miguu ambapo tunawaita pedestrians na pia wale wanaendesha baiskeli. Hao wako katika bracket ama wale sehemu tunawaita vulnerable road users, ambapo katika tarakimu yenye tulifunga nayo mwaka uliopita kulingana na ripoti ya NTSA tumeweza kupoteza Wakenya 4748. Kati ya hao tunawapata kwamba karibu 70% ni sehemu ya wale tunawaita vulnerable road users, wakiwemo hao watumiaji wa barabara kwa miguu na pia wa baiskeli na pikipiki na wale wa abiria wao. Na siku ya leo itakuwa ukumbusho na pia kuweka mikakati mahsusi ama mwafaka ili tuweze kuepukisha visa vingi vinavyopitia kupitia ajali barabarani. Tumesema kwamba kuna stages zinawekwa kiholela kila mahali, na hizo tumesema na tumeshirikiana na county government, NTSA na wadau wengine kwamba tukitumia motor agency tutaziondoa zote. Ningetaka wananchi tafadhali ile mwenendo ilikuwa mzuri sana, sababu mlikuwa mnapiga hata picha mtu akichukua hongo na mnatuletea. Endeleeni hivyo sasa. Amesema ya kwamba tusipeane hongo, yeye mwenyewe amesema. Kwa hivyo na base commander wa Kisii Central na wale mabase wote ambao wako katika eneo la Kisii
ningewaomba kwa heshima kubwa, wakati mnaona dereva analetwa ndani na askari, manake sasa ongo ikikatwa, mtaona magari mengi, madereva wetu watakuwa wanaletwa station kila wakati. Kwa hivyo pia muweze kuuliza makosa, msiangalie kabisa ya kwamba ofisa amelete dereva wetu pale station, mchukue tu kama mtu ambaye amekosa. Sasa ingine ni mia hiyo imekosa, manake ukisikia GIP Channel Inspector Boris akisema ya kwamba hongo isipeanwe, ukweli ni kwamba hongo sasa zingine inapeanwa. Kwa hivyo Mwanjo murigireya gutigana nayo na sensemo yobocheno nigo bono oyore umurikyo munene wikiombe kya bateresa gose nurses union kemanyakanete una nan aiga asensi ya Kenya umanyakanete una Seth Panyako nigo anyalire gukwanira budget yo mwaka 2025 ucha 2026 na nibo nigo anyalire guteba buna nonye nabo emirobero eri serikali anyalire kubeka anemono ekurigiriria ubokoreri wabanase gusaba Teresa iga asensi ya Kenya ase umwaka oribosio so mwaka bwechibesa oribosio nigo ere maturika asa mrunganire na guteba buna nigo serikali bonete kurigereria obokoreri bwa nurses abo abange babonete komento chibesa abande bari ku emeremo nabange banyare komento emeshara. And we are going to issue a national strike notice on various issues. Among the top issues is the conversion of universal health coverage staff into permanent and pensionable terms. We held a meeting with the CS Health, the Honorable Eden Twale on 6th. And the least we expected from him was that budget has been allocated for our UHC staff to be absorbed from 1st of July this year. But unfortunately, he was telling us they will be absorbed in the next budget 2026-2027. That was simply saying that these people may not actually be absorbed after working for 5 years in what we call dubious engagements, which go against the law, go against the principle of non-discrimination and work of equal value for equal payment. And therefore, we have other issues like return to work formula for the nurses of 2017 that has not been implemented by most of the government employment agencies, including county governments. The only institution that has fully implemented is Moi Teaching and Referral Hospital. Therefore, we are calling the National Governing Council to look at those two issues among others, and then directing or advising me to issue a nationwide strike notice. That is going to happen very soon. We are surprised as Kenyans and as nurses, because when I scrutinize the budget for this financial year 2025-2026, I get baffled. It has been, the presidency has been allocated 15 billion. 2.5 billion is meant for painting State House. Painting, yani kupaga rangi uko State House. 2.5 billion. 12.5 billion has been given to the office of the president for premature campaigns, where the president moves around the country on top of the vehicle and talk. 12.5 billion. My question to the president is, if you really love this country, why can't you just remove 3.5 billion from this 15 billion and allocate it to UHC staff so that they can be absorbed into permanent and pensionable for them to live a decent life like other workers in Kenya? My question to the president is, if you really love this country, why can't you just remove 3.5 billion from this 15 billion and allocate it to UHC staff so that they can be absorbed into permanent and pensionable for them to live a decent life like other workers in Kenya? I am optimistic, and I'm 99% that the National Governing Council is going to authorize me to issue a nationwide strike. We have never gone on strike since this government came in place, but our patience and trying to work with them has turned out to be a mockery for us. Na babwatani korase ABC yomurai wense bali bakurigereria amangana agenda nigo babiri bakwerera guse nigo banyarire kwerera egati ya makongo ari abasubati guse abatakanwa bagenderete gwetera ase chinsemo ime yense ya Kenya nekero bakubolia chinjera njibonete kubekwa roro guse chibesa njibonete kubekwa chiokurigereria amangana yaiga guse chokorenda bari bagenderete gwetera amakongo anene muno bali abatakanwa ababuraka no nyene chintakana aiga asensi ya Kenya. Wameingia kwa ofisi ya chief, wamemdanganya chief, amepeana barua ya kwenda kufanya succession, na huyu Cartel sio ambaye amewachiwa watoto. Kuna widow ambaye anateseka na mzigo wa kubeba hao watoto single handedly. Kwa hivyo wajane tuwe macho,
tujue majukumu yetu ni yapi. It touches the life of those people who sell miraa. It touches the life of women who sell charcoal. It touches the life of women who sell firewood in order to bring up their children. Kutokana na project kama hii, tunaweza kufikia wajane wengi na tuhakikishe ya kuwa hakuna yule atabaki nyuma. We also have the Matrimonial Properties Act, which also ensures the right to ownership of property in a marriage, and it says that all both husband and wife have equal rights to the property that is gotten in the course of marriage. Kwa hivyo hakuna mtu atadharauliwa kwa sababu anasemekana yeye kazi yake ilikuwa ni kukaa nyumbani nikitafuta. Mumeongelea mambo ya GBV, FGM, upande huu bado iko sawa, iko kwa sana. Muna lead na about 65% out of 26% ya nchi yote. Na ndio tunasema lazima kuna culture zile ambazo ni nzuri na kuna culture zile ambazo si nzuri. Mwanjo murigirira una umurai wense ya Kenya Muske William Ruto agochokora chitaro gocha ase chinse ao nigo bono murai wense ya Finland omanyekana tuno Muske Alexander Stubb anyare goika aiga asense ya Kenya nekiro bono bachakire gukora chinkwana na serikali enene gose negati ya baraikuru ase serikali enene na boigo kurigereria enchira baranyare gukora ukubwatana na boigo kurigereria amangana ande amange ayo chinse gosense ya Kenya iranyare kobage kubwatirana gukora n'enseri ya Finland iliyo kogendereria ense ya Kenya moyogoyu niko okokorekana asia magacho State House emiomochu Nairobi. We have witnessed the signing of 2 memoranda of understanding on political consultation and peace mediation and conflict resolution. Our respective teams will fast-track cooperation frameworks in education, tourism, and labor recruitment frameworks that will foster knowledge exchange. It will also foster skills development, institutional partnerships, and deeper people-to-people ties. We also discussed the importance of a robust health sector. I commended Finland's exemplary universal health care system and updated His Excellency the President on Kenya's progress under Taifa Care, our universal health coverage initiative. We agreed to share experiences and explore joint efforts to address health challenges and improve service delivery. Another key area of our engagement is trade and investment, and the need to expand it between our two countries. I welcome His Excellency's inclusion of a business delegation in this visit, which will participate in a Finland-Kenya business seminar. This underscores our shared commitment to deepening private sector engagement and unlocking mutually beneficial opportunities. Finland's expertise in education, technology, renewable energy, and climate action aligns closely with Kenya's development priorities. We look forward to strengthening existing collaborations and exploring new opportunities to elevate our cooperation to a strategic level. For Finland, Kenya is a very strong supporter of multilateralism and a promoter of regional peace and security, but also a country with a global voice. Whether it's Russia's war of aggression in Ukraine or whether it's issues in the Middle East, Kenya has always been one of those pillars of peace, and that's why I'm especially happy that we have signed the Memorandum of Understanding linked to peace mediation. We need to work together on the subjects that we discussed today: climate change, forestry, development, global health, technology, economy. And I'm sure that countries which might be far away but still in the same time zone will have many opportunities to cooperate.
na umurai bwensi muske William Ruto ni gobono anyarete kura igikaro gyo kurigereria enchira ensi ya Kenya na boigo ensi ya Europe obira chira chikoba chigokora amangana asinchira eri yobwamo anene muno asinsemo eri yobonchorera okubata no kuiga nenchire yemo yokogendera gukinia obonchorera aiga asinsi ya Kenya. In the times like this, you are appreciating much more trusted partnership. You see who are your real friends, with whom it's easier to do the trade, upon whom you can rely in the time of stress and complication. And that's the reason we all Europeans are here. That's the reason why I flew straight from Japan over to Kenya, just to underscore how the relationship with Kenya, with Africa, is important for the European Union. Because I think that today here we can showcase a very important agreement we have signed. The elimination of tariffs on all Kenyan goods except arms and phased down liberalization over a 25-year period for goods from the European Union will result in an increased trade between the two parties involved. And Your Excellency, I wish to note that we've had a near 30% increase since the agreement was signed, and this is quite progressive. We recognize the European Union's contribution to be Kenya's largest trading and development partner. We encourage more European companies to invest in Kenya with continued collaboration. We are proud signatories to the Africa Continental Free Trade Area, which gives us access to the $3.7 trillion market of 1.4 billion people in our continent. Through the Kenya-EU Economic Partnership Agreement, we enjoy privileged access to a $19 trillion market of 450 million good people of the European Union. Under the Africa Growth and Opportunities Act, we have entry into the $27 trillion United States market of 330 million people. Our agreement with the United Kingdom links us to a $3.3 trillion market. Our newly signed Kenya-UAE Comprehensive Economic Partnership Agreement connects us to another $503 billion Gulf market. Closer to Kenya, Kenya remains a key partner in the East African community, a $336 billion common market with a population of 300 million people. Each of these agreements connect Kenyan businesses to global opportunities. Monjo morigere nekero abasubati abatangani kuro ase county na mono kuro ase Lake region wose kuro ase chinsemo echiga cha Nyanza bakendete gukora chitaro cha magendero ase chinsemo nigo bono musubati umutangani kuro ase county ya Nyamira mama Emily Nyaribo anyarete gukora itaro yae buchase inyagitari ya Keroka level 4 ekero bono anyarete kurigereria egati ya monjoriri ari abonete kose amagendera aliabo abwenete komentwa ase inyagitari yo koyikia koba ekerengo kiria keganiri kose goika koba inyagitari yekerero egati yabo inyare gwikirania mangana buna bono gokora okubara kwa basubati chingaki choko gongia nebinto binde ebinge kwemili wo usinyalivo inje no monge na bwegaba namo sinyalivo na lero iga nonde iga na bangina ba abagabana be Lake Region Economic Block, the first spouses of the Lake Region Economic Block. Tuabwa to mukutano na ande tuacha iga Keroka Nyagitari gocha korora barwaire twanyorire mbiya bare abange ngona kogwena bare ngona gushugulikiru bare abanyagitari mbakoretwo umukia ase igo twarorire bunambia ase gasi agenderete gokorekana gaiga tukubaimiza mugenderere gutumia chinyagitari na nyasaba konye sengakie yega yembura nabo monto gotema kwirwanirira ase ugocha ase nyagitari egero nyare ko bagoko lingori gona abanyagitari banyare ko babako gokonya. We are quite grateful for the work that the workers are undertaking. The patients have said that they are well taken care of. The maternity wing is full. It has we have very many babies, 19 babies today, and that is excellent. So and they are all in good health.
Na kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunasema Mungu aendelee kuwasaidia waweze kukua, ili kesho na kesho kutwa ndio watakuwa tegemeo letu. Tumefurahi sana kufika huku Nyamira. Tumefurahishwa na usafi ile tumeona kwa hii hospitali. Tumeangalia zile beddings wanatumia ni safi, nimeingia mpaka kwa choo ni safi, na nimesikia vile viongozi wao wanaongea, wako na maono mazuri kwa hiyo hospitali na watu wa Keroko. Kwa hivyo ningewaomba mkiwa wagonjwa tafadhali mkuje hapa. Nimesikia madaktari ni wazuri, hata mimi ninaomba wakuje ukule Migori. Mkikataa kutibiwa hapa, ningependa hata wakuje Migori watutibu, kwa sababu wako na very good qualifications, na ninawaombea wale wagonjwa tumepata hapa wapone haraka. Mwancho muligirira nase oroboti rwabene ngurwa ase chinsemo chiri kusase bungeri ya Nyaribari Masaba kaunti ya Kisii ekirabono museketo Daniel Ontiri anyarete gutwariganiria oroboti rumunyaruko yomo we miaka 15 uyu wate ekewa gyokorora gose gyokorota ebinto ebyo bigokorekana nekirabono munyaruko uyu anyarete kurika egitabu nencheremo yokwa aba orokiwa bande ase skuru ya gusoma omoyo elinde bagendete gutwara gose bagendere gutwara ogosemeria roboti oro unarokubwatia Ikiga asoroboti ruobene numugano w'umwana wiga umunyaruka w'imyaka 15 kurwasi Kinyurugi Korongo imiye wodi ya Nyamasibi ase bunge ya Nyaribari Masabe kaunti ya Kisii. Uyu mugano obeira ase metandao na muno asa matuka bwango iga igoro yekegwa kyae ekyo kegoseta bange tabu kyane gegoro kunyasaina sad moments Yo kwanero mwise komenyere to bogimo bako mwelio en alia jito konyoro mwalem ame to bogima bo botaka na bible bae tabwate ni school fees Cynthia Kerobo Nyanchiri oyogosome kirasi gikumi nigo hali nubumanyi nekegwa gyokorora gose korota emegano yobosemya yagonchururia nakoyelika asamasakara chingaki bwakire ekegwa nonye nabo habekire omukya nakogenderia gwetera sokulike bitabu kiagerete ngachaka kulika na story nyingi jiringo ngosoma na amono bogima bolingwetera ne school fees yego tiabora tisa jinde shopping yabora ono kwara abere isko korengana na mamu mwabo Mosubati Elizabeth Kwambuka umwana Cynthia nigakwira chingaki chaye chinyinge kulika masakara igoro yemegano akorota chingaki chabotuko na segetabu kyabangwiga morukigo iga halika nyansaina sad moments ikyokere numugano igoro y'umwana yo momuisike uyu etereta makongo gwetera sobolemerwa wo warenga senka yabo kulende gwetera yonsi agasoma numukya agacha kubo muntu wengencho asense yabo bono umwana yona naba akinete bya kurunze kirachi kwenda school agajake school bya ajuika standard 6 agaswa kunyo kolika bisakaragetiga agaswa gutabatabule ebitabu agoturwa agochora abantu osochora abantu bakumnyoka bakurwe school bono naikera nanya guito mwana winje na maite gose ne talent ya yalinge egeikera bono omwana kwenda kerachuika standard 8 agasobo no guikara sero bakasa sapa ya butuko nchiko murangiri njorare daligocha paka ya biti na imo kanaenda kumurigera sare umwana ocha gukora ocha kurara ngochiko imo kamambi ngochikurigeria alia sa alinge mesa anyora atabulite ibitabu atabulite amasakara chorete ali karigete bono anya kumuita ingi kugera gutabule ibitabu nande niganjite gocha onya gutusabe ibitabu byo kulika bono ekere na nyorete agutabule ibitabu ebi gaswa kumukanje tingukurira gitabu wanda ndaisokure ae timbo ati gitabu byo kulika kenda atari kutusabakira gine pira lakini ndo mwana oiga nje na meto sini talent ya yari
yasawa korero gwanja omwana etalindia yasoke asokogania komanya igoro ya masomo aya ase skuru ya secondary ya Bong'onta koreng'ana nomo deputy principal Morukigoiga nigo hari omong'aini giata nekene nari nekegwa ikioke bwenete gosirwa kugwatekana nebirengo by'obutaka ebyo birase enka yabo kera omwana oyo achete kuru primary akareta makaratasi abegete asi abanti amachorete na kurika omogano twachikuria omogano oyo tokarona ande omogano oyo atebuna kia konyorika nyobeke getabu na bokoba egento kiarengo nekere nabwate omokia kerenga kiare gochoborie na abisieito na kie getabu genteke na kire na kingokora guidance ria etu enkeigo nere ya mokonyire bono omwana oyo abwate arikire getabu ekikiabiria gosomwa abantu bande barigereirie abobisa bechisembe bakire bakirigereirie abobisa ao babiri bakuriye getabu kebarore ne getabu kekene getabu ekia na ndengo segetakiro asabana kijaruka babwate mechando babwata bokongo omwana Cynthia tokumusabira agendre kurika wetani bo agenda gukora omokie kerasime kugania nkororo bono kwa baibuli gutugikira na kugendereria ebyegwa asabana babo ili kubakonya kwegendereria ase karibu na abantu abange mbagenderete gukonyeka gwetera sebire natali asa masomo oka akoliko ko yakwe kitabu gwangonyira asa tambe na nyolra basani abange na nyolde no ebo igabon na chakire kumanya bon na bongolengereri bwango na kolike bitabu ngorobo terigeta seni kiagetembe kuriga se county ya Kisii letrene ngoroku Daniel Untiri mwanchu murigireria abatebunga abantu bare amanyando tokorine ligonda chukogenda sumuchu mokomoke kiagera asengincho yebiro elinde toirane nere samienda tukwandire chigazeti asegekeke kerevosio Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriria gatigati bwekariguri iria bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga segekege tambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gwatia
amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amo namoroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratare nyagetari to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yago kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura doge ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gagesenya getari anu ga besti elinde mokonje munanji gwetenga yankonjire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta kongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga best nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo piakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ouru Towers Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi gwetira chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwa kogwenia gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu au ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya idubwego kinemrulu yitu au inyuranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia mamogusi Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bago kolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende kensi uraganie bago teberie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga
nigo bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyareka bo kwerera amabati yo akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasore asobwango eduke yega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo muchurigo busongo iyo erangene neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Christa Marian Mission Hospital niyo koreringa ba mentire obokoriri bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate CT scan eyo yekerero wose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa ya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero wose the latest ensemo ya laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nebwate ambulance asabo konyibwe emergency usibwengo nje asamarieta yongoro sister Helen Mbaka kurese kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenere niyo monene ese nyaktari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Christa Marian niyo toigorete merangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyaktari yetu onyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo awao. Karibu kero kendi gionsi Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokoni ogu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasaurwo kubweni mwariganirwe asokonyoro ubweni ubu patarire ase umuchibosongo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangio sikimabondo asamange bakiresimi ase namba 0720266999 gose 0791394904 Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Abasaivi ya makiaya Vono Link Up Show nikuja kulijwe mbao kigima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sanebere chama baso wika chinse kumigoro umre na nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on ones and twos Kongolele muziki makwa showbiz trending issues namanginande yekielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi kuruwa sasema wika 10 gro Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7 Ekeroye ikiri Eikendi agoteko bahabuna chi kendi chinde uvoita bogo tigire radio nubwansu bukoigwa iwe runa naure mese malonga Rumba na mashabik
n'umurubirio okoretwa semule nere Polycarp Okara uchakira chinsa isaro nebere chemubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mugusie. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu weniabwa amaruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasumbuira abagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero boime hypertension no borwere kramanyinga kogenda ibure somo be. Walfiti itosomete chinchereza tochokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine, yani ubunyagitari obwa kawaida. Itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwa ya marwaire. Nchirende ya gata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akuruese mete twarwa ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Fit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwancho murigirire herinde tunyare kurigirira chigazeti cheri tukoria rero ase ensemo ya kabiri yo murobirega bwetwani ya Getembe ase ensemo ya ne yokubuko korio nere 001 owateba mienda hapo mienda ne rieke ban 001 ne rio koliera maritos ne rio koerigeri na gwate benwe ngegwaru zirera bayeta yose wakire bya sana nyasaye no mya utwanchereri tukolia rero ria on Tuesday nande tumera negaiga nase twanyagete marana monase nsemo ya magazeti aho abantu babokire bya despite the fact rende weather na bere bunere kinataka nguboria manyingo bwatonsi kosa yabona okorangana baba gotumekesti bagote aba bakaka bagote nga mwana na bata manyingonsi igonya mbwatonsi igoya wa ronsi na ndio bwata extra anyway. Karibu sana. Sasa gazeti rero.
Ndio maana sana 001 engana nero musakito Daniel Ontiri narora achete akarikireria hata kangu boli engana yega yokorota umete na gotetirinde na kia bantu bari bakorota sana nguchuru kwarota by the nkorotande no mate chindoto comes out of again to pinto bri kwarengerere mugaso ose I've never known nga ngota barenga kero muntu kwa oragerete muno igotete kwa oragerete extra mono ngubune giyoto kiriye chintinde kerairabu nero ngangu turigere chindoto sana bono timatinga na ninche ndigi chisokoro chitotebenga okoroto kunga what is the significance okoroto avenchara aigote akoreki in the moment ako so amna ngutubokare bakarote lakini it depends ona nyolenga chindoto kero korota kero igotete seems to be kind of different and yo korota kero renchara ibono nga meaning kwenza na bokorota but it depends on kero igotete ndoto kyo ande kwara rengereri buya isoko nyora chindoto chao chiengerete kware umete kware ringo kwari neki ebintu ebingo chikwaro tambire biko konya ebintu biko gosira osaye no lyo korote kireritu ko kominyo goso ko buchengore ntame tanya weika in fact nasikianga kero korota kwanya korota gose kwa kurekanitia magoro ngari tukulio korota ngo kominyo guturi gosuka and I've experienced that nga iliyo kunjita magoro se kominyo guto gosuka lakini iliyo takunjeti na ba kominyoka so it's all in all rende chindoto na bochire igo na ande mbaro na ora korota chindoto chiao you see chindoto is different lakini awa teberinga kero igotete maybe the chindoto okorota lakini umuntu afanta bange umete kero kuriga abanta bange okonyaranga margo abantu ngo beka barikende mono bakorara lakini bora nande I think engane yoko igota kwanyaranga umuntu kwarari igotete mono it's all about timing yokuri ndagiro umete nande kero tokuri in terms of gose tokuri ya egati abari nutritionist na bari bakuri mangana health Wow, chibate panga ekero kwaragire tubantu korara immediately. Tubantu korara kwa kidogo. Chinza za 2 to 3 hours digestion ya chaka na lili ndigo chikotumoka kwanyoranga kio mubere bado activity elite ocho kuengera. Sambora ale oragira uria marabwani na mabere. Orale in the next 10 minutes. By the time digestion ego chaka ukubwane getu. Singe njoma tena jingo tumekere nyinge sana. Sure, nande abantu mbarba koragira like ngomenya korota na maginotu. Abantu mbarba koragira. Yes. Abantu mbarba koragira like they will be there no next day koragira. Munta koragira paka abantu mbarma tora mosororati koragira. Yani again teketo korokanga it is even biblical gluttonous. Gluttonia koragira. Umubegere ndagira agabwera akuri mpaka se kwerera. Ndora nywa maji na ndora akwambia na ndora na. Kukula kumaliza. Ni kukula kumaliza. I remember in high school I want to mention someone because ni my thing victims ya nabange when we were in high school. Are you aware abana ba high school they eat? That's why akoranga kero mwana I high school ayuna ko enda ya igokire. Bako ba active mono. Baka baragere. I had a friend who I don't want to say a guy named Rotole and the timbo atirusa kuru yasale used to eat well. Aba nonchenguragira nali in high school. Kunoguragira. Especially aba mura. Even our director can tell you. When you were in high school, nguragira. Period. Ndio wana sana tukero ndo kurigira asiti gazeti cheru tukuria lero ando tusiasa na bebwatite efetetense kweli ase gazeti ya The Standard ringana linene gotebanga repressive regime ngabono nande chipicha chirasubosyo obwe gazeti ya The Standard nebicha yo murai wense na boyondoche abanyanyimbo ndotenga efichera abona abanyanyimbo babwatite umusacho yo mubegete Kenyansa koranguru bekanali igaru sirio munyanyimbo yo mangu seterongi muru sirio rongi bono yaikiro kogoronse no yonde ni gaba bwatite kogorokonde no yonde ni atagete kumo na mubwate tokoboko ndotenjera bamwambanete yakoranga umungwano yo na babatindiera kweli gegentunkira akorete lakini ndoche niko
egukwanira ikiombekeria kia United Nations esegotebanga state brutality na kibono serikali yabereke gutena gusenga kensega yabereke gutumika chinguru bari chinguru nga kibabere bagutumika chinguru ase obobe esegotebanga in its latest review the UN has delivered a scathing rebuke to President Ruto's administration over its use of retrogressive tactics including extrajudicial killings, abductions, enforced disappearances and curbs on civic space and constitutionally guaranteed freedoms. Ngapono asobosibole anamonondo chase ya mangana yo kurobekana nigo abakenya bono balinire obosibole kiombekere kia United Nations gose UN bono nigo kiaragire serikali ense ya Kenya kiraba gotamangana muna yo gochererwa abanyanyimbo gutumeka chinguru gwetanie kerengo na aboigo ukolina abakenya obosibole boli ekatiba ni anchirete abakenya batwara obosibole oboiga lakini kwani oranga serikali te kugwanjera. You see, Matilda, you realizing regime ya Kenya Kwanza actually ya twalire challenges chinyingi. Every corner, right, left, center. Kwa sababu kwa kugenda sopa chenu kwa nyoranga nibuate agatobe giti. Kwa kugenda se mwana ya security na haro kwa nyoranga nibuate upungufu kidogo. Kwa kugenda sa mangana nene yaba waziri for the shortest time aba waziri ba change. You see, it's like of like namenge yani it is all about changing, restructuring, but we are in a restructuring moment, including the police. And the police brutality, to hear for a long time, not once, not twice. Again, because you have seen from Gen Z, gotira, but then what we are praying, police, that's why we see them as enemies. Out of how do they handle issues? Chaba Kenya, Montana, Rasamago. So you see, a constitution usiri chikoria Kenya igori gotabanga omuntu igakoba guilty unless proven by the court. Much as really abwatiru, that's a prime suspect. But omuntu ngora mwire police when the case is there onye kar guilty na bakar guilty but still na watu bosibore bwae bokuba treated as a human. Igakoba proven guilty ekero ya very confirmed kurwase kigambiro. Yes. Ni page ya kabere ya gatatu ya kane nero gukwandra mangana yu kirondo chotanga police opened fire on demonstrators before Rex Masai's death, inquest told igekando chekero bagende tukurigereria korobekana wa Gen Z asi omwaka oeta na boigo officers in Baby Pendo murder case barred from violence sports ngani gobono ndochinga abanyanyimbo bali banyarete kusikana ne ekina kiae gosengana yumana Baby Pendo nigo okorokana ngani go babisire abanyanyimba abaigambara orokiwa korwa ase chi sports chiri chikorikiro se chinsemo chiri chimolekire kegema nigekorokana ngabanyanyimbo bali basi chinsemecho nigo barabu bagiteire na tokurigereria ase page ya gatatu egotebanga Odor defends Kenya's human rights record nigo oyoiga ori Attorney General gusolteneta amachiko aiga sensi ya Kenya Dorcas Odor nigo bonera nyare gutena kigima na ekiombekirigyo kuhanira obwene wa manyabanto ekira babire bagukwana amangana ya yoko unererigwa kwa bakenya yo abereka gukorekana ase amatuka abwangoiga na ase page ya kane egotebanga Kenya faces worst human rights record oruno robot irukiumbekeri kia UN ngabona ase chinga kiechika na rekoro kina obosibore bwa bakenya gosobwene bwa bakenya mboraba boko bwaterwa koboko ngamboraba boko bwaterwa mono bono nigonga aichina chichinga ki ensi ya Kenya yanyareko utwara ti record chimbe igoro yoko unererwa kwa bakenya. By the way, very true kwa sababu recently tuchakire I think abantu abange bayebire Shakahola by the way. Shakahola, you see, that is one of okuniriyo one of manyabanto. When you come, we have a lot of records that undermines humanity essence ya Kenya. Munabono, when you talk about abductions ine fomo yemo wesenchere yemo yoko unireria obwene bwa Kenya abductions. You remember the Kware? Is it Kware? Kware the Kware Dam. You see, those were humans. But now, One is another way, another form. Yoko unireria obwene bwa Kenya. Another thing, the Gen Z.
the revolution much as they are ne demonstration ya range the constitution allows them to demonstrate but at the end of the day tikibenga demonstrations so korobekana kwa murembe lakini we had abana mbale basirete unexplained circumstances okwa as another way of undermining Kenyans. So if you include mpaka no kuitwa kwa were no miaka ebere yaerire chiripoti twavere tukutwara na mangana arama yani kerege ndo kora race news is all about abantu kuitwa abanyanyimbo gusikana serikali yakorire kene including the reason one kuitwa kwa Ongondo Were that is undermining human because mabumu is pressure. So much as the Kenya Kwanza government came na nerete reforms ya nyorire challenges especially ya sovereignty na mangana yokuniriria obwene bwake mwanya bantu gazeti yeri tukore goro na bayarenge oteba buna umurayi bwense bono nigo atigarete achengene ni kiagere mezano igakorwa se crisis ochekende na ACPG agatara bote omo principal secretary wa mangana defense ose oborendi nigo anyade kuburia serikali kusike gancha ya serikali kibatoke 40.7 billion kochase emero birio yoko chikone kebuna the military kose military projects ndoche abuna bono abaribe kiumbe ya KDF niko bakanete chibesa erinde banyara gwikirania emiroberi ao eyo babangire eyo bakanete 40.7 billion na boigo ase chitariki imeronge bere na isano nemo 26th of May motinyo iga nigo abaria banyara tokochorwa ase kiumbe kya gosoime kiumbe kya IEBC tubwato munyakire gona boigo aba commissioner batano noyomo ngabono nali bago chikoba vetting ose nali bago chikokorerwa okuringorigwa ose okunenkiwa ayo ni garese page ya gatano na rimo na asense moyende ndochenga son of murdered Kilifi IEBC manager identifies alleged attackers in court nga umomura woyo nyarete goito kose nyagosira umu manager abo ikimbikeri kya IEBC kurase chisemo cha Kilifi igobona arenge busibwe kigambero nane nanyarete gwatuka gose goitaba ko bamanya bali banyarete gwikirania amangana yo na ase page ya gatano na kabere gotabana umukonyo muraibu ense umukoro umusikeriga digashagwa onyare kwerusia nani ase ekiama kya UDA officially onyare kore ko exit osoka ICE 2027 presidency fono nyaga chakire korokia una na bateganga yogo chikurige kiro kyo buraibu ense niga gotebanga ekiama ekyo asoete ekira manitinga nigo kya chage tugwa seganga inchire yemo yogo chikone kyo naba Kenya banyoriro buraibu buya lakini bono ekiro andocho nigo agotebanga ekati yebintu biri byanyare ko babigo korekana nene muno ise yo buraibu ekiama ekiga kya UDA okubota na wa Kenya Kwanza tibora babo koreta obuya bonde bwensiasa aba Kenya nantu bwate oyiga otenete kiumbe kya NIS kose National Intelligence Service onudini age nekira gotapanga security at a risk without full 65 billion budget ngabono nige korokana nga oborendi bwaberense ke mazensi ya Kenya oyunkorengana no otenete kiumbe kya NIS kose intelligence haji ekira goteba buna nigo obaganete osense meyo kanete 65 billion e budget 65 billion nga onye tari bobono nigo yarakanire oborendi banyare kogosereri kwa kiyuma asense ya Kenya na ndoche nse ya Somalia nigo yabeire ke gutwara umurakera korengana ne gazeti ya The Standard bwa emiaka 50 na 5 nomo 56 years of electoral drought bono nigo nga Somalia rolls out voter registration bono bono iga batakire kwe bwatie kura aba Somalia after 56 years imagine after 56 years abu Kenya isukurigererie ese miaka 56 obochori bwa korekane ange wa korekuru 56 I think Kenya we are at 1960 we are around 60 something years tarbo since independence you can tell nga obachori bwa korekane sana in fact after independence I think it was nete obachori mbocheti even go take long because the 63 by 66 obachori mbokorekane 1966 into abata obachori 69 66 if you add 5
I think 60 tukatwara 66 I think 69 aron twatwara tobochori and all those ways twatwara obochori obonge mpaka bono bunanto kandi tukatwara obochori. You see when we have again tobono obochori it is igekoreta democracy igekoreta obwasio much as rende there's a compromise to one democracy nero ere enchiragete sometimes people don't feel ngabantu mbagete chikura so when lakini rende it's a democratic right to kwake kura. So 56 years of not even voting, you see, you wandanga abaraya bakobo abantu bayiboiro basiria mama kotanya ko bachori bo korekana. Yes. Na asinsemo yende ndoche Kenya and Finland pledge to deepen ties as president visits Nairobi. Ensi ya Kenya na boigeri ya Finland mo oraiwe ensi ya Finland no are moskia Alexander Stubb no are asensi ya Kenya bono ndoche ngani go barachi kwene kyabuna banyale gotwara obwa matebore obwaime mono ne page 12 goteba justice threatens as grip on Aroko as legislators murder web unravels ngabono niko ya chakre korokana ngane yiga nigigendete kurigererirwa kigima nande nigira sikigambero oyo bwateranire no gusira kwaye omujumbe ngondo were oyo manyakarete buna Philip Aroko nagenderere kurigererirwa kigima ase usenake na kubwateranirwa ase ingane yo ayuna yanda mange napoko yanyora se gazeti ya The Standard iritukoria rero ase gazeti ya The Daily Nation the enemies within actually yoyo kwanera umurai we National Intelligence Service NIS yokurwanganere Nuruddin Haji ndocheka Matilda bamurekerte egati y'ebintu biri byakorekanire asense ya Kenya biri bigo bikubori omurembe gose biri bigotishira biko gosomurembe buno bono on February 2nd, dozens of missing since militia from Ethiopia attacked Todoyang in Turkana. Ebinte binge gandoche around 7. Actually, 7 incidents. Gose 9. Chiri chianya koba chiko korekana. Biri akubotebanga bononga. Igotore at danger because of amangana yoborendi. Buna bono ndoche kaiga more than 100 heavy armed Al-Shabaab militia raid Mangai village in Lamu and lecture residents. Then the 5 police officers shot dead by Al-Shabaab militia in Boni Forest. So negatia bintu biri anya konya kabaka kwanira biri bikobeka aba Kenya ase ogotanyora oburendi bwesaini bona nigate bringa ense ya Kenya nibwe bwente kurigereria ngaki ebintu bini bikonyara koba bigwepukana eritonyora oburendi. Goska bosio gaiga umugosomugano wi nabakonyora ase page ya 4 ya 5 ye gazeti ya The Daily Nation. Togoska bosio gaiga ndo chinga blow to Gachagua as Alice abandon him kerabono kigambero kyanyara ko bagotebanga maybe andake umurai wenso mukuru Geoffrey Rigathi Gachagua niga asaka tobisi gosio gotabwa tirichiko bono nga keroriri akororekana nga bono nkubware kurende mbaraba bwatani bari baye banyara ko bakorwa sare bibi nakotaro kinga bono no bari nere gati yabo umujumbe okurwanga nere Wambugu Ngujiri uyorengo umujumbe ase constituency ya Nyeri Town uyondo okurwanga nere Mary wa Maua nabago kangema MP okurwa Peter Kihungu abume tembari ba beire bagotena nere koru diria chagete korokana osokire ko ya serikali korwa impeachment in fact ba geta against nonye konye batara ikase impeachment harabira basani ba the moment arekane tibuno onyare ko twaro kubakana no murai pwense na bwatense mo yabantu bari banyara to kubabuna nabasani ba unabono oyo Mary wa Maua ndo abate barenge na wa Muchomba akero to kubarigire lakini rende siasa na bere na bakonyora abantu baikire andegati na benge gali ko gotara kere stage mnewe ko yo ikaike gali agende ne sabari na we bono barakane gotaba amonere mugano yigo konyora se page ya 5 narimo yegaze ya 5 na kabere egase gazeti ya The Daily Nation ase yigo konyora se page ya 5 na rimo ase gazeti ya The Daily Nation goska bosie esengenche biro Matilda ndo chakaiga ase page ya Karengei ndo chakaiga 1.4 million unwanted pregnancies crisis of ineffective pills injectables bononga yanyare kanenga chi kwerende chiria gose chintetere chiria gose amarioga ya gutumeka ase ogozweya
amarito gose okwebwaterani gutancheire bono ni gokorra nga there are some failures ase ensemeyo nchiro chitakari gokora bia Ruto fights off abduction claims, civil society figures out ngabona se page 5 na rimo muraibe senaro chigari gagotebanga bari banyartu ko babagwochererwa gose bari banyartu ko bakoba abducted ngabona they are reunited with their families. And I was like, mbara basiri tibu ngwa. Anana ate vitanga gintu bune kinge go happen na inde. And gintu bune kinge go happen. Nge korekana. Anyway, we are hoping, and that is our prayer, by the way. Much as rende ntomo maeto muraibense it says, but maybe mbiriko korekana. Lakini rende this time around we want to believe nga, especially again to kende kionsi kieko kunobugi mabumonto in one way kieko watcherera. We don't want to hear such stories. Mwana watabanga all the abducted Gen Z protesters were returned to their homes, including those who died. I think that is very true. Mbabet abducted. Even if Mbabet reunited with their families with a coffin, they were reunited by their families. So anyway, we know what I went so whatever I go. I say and say me you gazette gaiga ngosko bositoko nyagokora nkelinga not pass comprehensive schools policy ngabona batagetenga aba head teacher bali balenga primary school babenga no bagotenera junior secondary ase enseme yechisemi wetera ase kyombe kyanat ndoche gaiga umo secretary general kurukwanga nere Collins Oyu nere gakurwa a press conference yokotabanga bono aba rimu balia bare barenga ba primary in the 844 system banonga banyara koba goseba babe na bo batenerete junior secondary school. Matilda, I don't know nkwa roche there is a GSU omo sacha gose boyfriend ika getama sasi. Yes. Lakini do you know ngusiga chirichiro? I'm sorry about the incident. It happened that Musubati oyo nasomete skuru narenge. She was enga keyo konyora tara konyora ria chiri amangana teaching practice. Oh no mwalimu. Musubati manyete. Yeah, I was so sad. I think no mwana wa na obanya alete kuitwa na bakuru asichinze mechi cha chirichiro. Madam oyo gose Musubati umanya kana tuna Sheila. Na vete madam wa skuru na lego so mina ni teaching practice ndio kioboro sana kuko Sheila Mukaya no mwana yoko kwa Lency Amelia. So Matilda, you see when this thing happens like not once or twice twa kwanere especially abana banyaroka like you need to know umuntu omumera na nere chimbu cha njiri chechi nkeka gukora kayamenyete abayibori bahembara byaba. You need to know every detail of someone mugochi wa associate nere. Lakini at some point umezitoruko ikakwa ngoikore kwa neranga abantu kwa very so comfortable no muntu so kwa very close no muntu baka to expect into bune kikura sare no muntu bamenyete nere nyomba buno rugi nainde machas moment no muntu so mwabere nere. You need to also know nkagiya ko ge chugwikira bantu mberba ko ge chugwara gukore by the way. So you know nga bono muntu gwikira iga yabere bobe, but all in all it's an accident and we have had abasigari bago shoot their lovers bago kora. There's someone who killed, even murdered gosono mwana olenge bwe sister yaye. You see even to nebi especially as abasigari. And what you are praying I think ngamba bugate the guidance and counseling. Any institution should be having guidance and counseling. No radio. We should be having one at least you omuntu otebime chande because oisa kubwati iko konyoranga under came frustrations stress anyore kurwegasi ande cyanyomba chikomenterane kwa muntu ikire asekerengo kyokoranga obugimo bumbu bwati meaning nandi. Yes, and so, these are some of the stories that still happen and konyoranga na sensema ya gusi na begutwara umuchando kurende we are praying abantu batwara seba and even friends bari bagukwanira kero maybe babwato umuchando byakongire bobe. This is what I was talking over the radio. Eko chiabe coincidence sana. I was talking about friends, those who you can reach kero bwato umuchando and how you can address umuchando. Kero monta achiringa maite
na korete gento gete na hukaneti, you see you're making that person guilty. Karanjira na ngaki never come out at the other way, I choose the other way. At that point, yes, what you're looking at, kala solve issue, kwa manya kumotenga, this is what you could have done. Yes. Nande ne kirobono tukunya kotevuna amangana yukirage ndrete. Bono umete trust bono ngochire kosoya ko tirimbuka ke message family. It is telling us trust is an issue of late. Squeeze even Kenyans, we don't even trust even our leaders. Are you aware? You don't trust even the president when he talks. Family, ekero family setup. Bono no nya bana bako menyane chimba, bali trust yawe buli. Konya romo buli konya gutiana nga umete nabo nabongo gukora. Nande kira abantu bago chibanya gukwana igo. Mara aligiriria abantu babwate mechando. Utotikerinde abosense moyo koligia abantu ogukwanera ekero emechando yabeire ngonyuri abantu nga ekero asekero ari abantu bose bagutwara chi ega ngembe gocha sori abantu abayambara ororo try to reach out to some people abantu mbara orabaya koeresa nande kwanyara nga kwanyoriro gukonyeka yes na konye kero tukurigirira ase gazeti ya Taifa Leo okay Ndochenga vijana mwaka 2027 itakuwaje kuboria nga abasaye nga kibono mwamwiri bwate bichaye o morara kebaso na boigo bichaye back or Kasmuel ekere goteba nga bono nigo yarorekanire abasaye abaiga nigo batagete gochukwanekia na mpali gochochoro murayi omogotu nigo bararige omurai omosaye Gen Z sasa wapa kufurusha wazee nga bono niko batebire nga mbali gochikwanja abantu abanene ase ebiroge biga kolinde nga kigentu kero kitobone togoita bomete samwe as much as nabokonyora abantu bonika bagokina barechi jini asa bana bagokina abangaine abasahe babwate bakorengereria are egento kero kitobone tukumanyanga nkeringa bado ombasahe mpaka netio bosemye kurasa abaga abantu abanene bali babere bamenyire nse yego babere asubura yasemya kemengi very true by the way you see naboko bomo ngaini lakini ese enchera uko direct aso ko ira energy area ogochi is to the wrong direction umete isikurige enchera basa bawo tumeka chinguru nege kuba chinga kechiga uburayi mbotageti okay na as much as nga na bakoreta revolution mbona tokurigere ukorobekana kwa last year even tombira robiganiri ase uburayi baka abantu bamanyanga kiba bonete even tombira ngo ko muntu obe na abantu abangaini abantu babiri sebroge biga umaye kumana kina kiko handle this situation imagine se akenye to romurayi umujenzi. Let me tell you something, Matilda, we are in a country that rero igakiro muntu somere abana babake basomere. The education system that we have had before moi igasegete abantu bakagenda eskuru wetera soko ba mabere kibaki agacha katabanga yabona primary education, let it be free abantu abange bakainira uri school Uhuru Kenyatta katabanga bono we need to have 100% transition abantu bakagenda secondary school ananda aka wave is a wave the same Jubilee government not even William Ruto during the Jubilee administration pakabeka amangana TVT everyone is learning keromo saibona iga somete. That's why we have a lot of unemployment abasaya bange basomete and they feeling amba somete, so they have information, they have knowledge, they have skills mbamaite gosoma. That's why even abana barero including me, I'm not a millennial, I'm a Gen Z, including abana barero, we think that if they are the most stupid people, it's our parents, because we believe ngabanta bachiti kokere bachiti school, yani they are the dumbest. We see ourselves like we are learned, we have a lot of information, which is true. On the internet we know, cyber nini, we know these things. Lakini there's wisdom. There's knowledge and wisdom. Now what are surpassing our parents' knowledge, but there's a wisdom they have that you cannot undermine. And we need this ntobaganit. And baku ikaranse na barabu. Nkichinyo mojare roja agency chiko kongera. Because we lack wisdom. Where do we meet to talk about that issue? So much as we need to have this revolution through Abasabavo, Murarakebaso and Makore. We don't need to rubbish off Abagakaba. And the same Abagaka for you to be a president. Abagakaba, they must vote you in. Much as Janisutra Babange, Bantumbara Takura,
abagakaba they need to be brought in a negotiation table na inde kuika babo egere banyara koba bako to mwelekeo because oburayo bombo bumaite they have seen it and they know nkikero much as we need to bring change ni sawa to the system is not working to arosiri maybe nenjire bintu bikokorekana abagakaba the same people who are the solution to our problems maybe through abasaya abika yes bakobere nga anyukuganite ko bo muntu kororare tema kobera n'abantu abagotuna ryo kumanya ngaki amaene no twakinire abantu abangi bakinite ibintu biri okora ase mitanda ibintu biri okosomirwe school na bibyo katumanyite lakini komanya n'abantu iskogaiga bado ko handle issues chire complex bado nga Gen Z gaki mpaka netio bosemyo kurase yavagaka ombekega igana mambo minto Jackie mama akoro ku Jackie Linobwaya omobekega na njombekega otora yari sakaria history my mother I don't know nkiarari kino ne litalia na bale bekolika lakini nchina bonda ali Kenya na 100% that is knowledge but there are issues my mother can solve that I have no idea about it's your mother so much as side regretting we are a generation that we want to bring change we must also embrace abagaka abakuru omuntu na let me tell you Matilda omuntu na abo mukuru na omurabu nali na abe balimu respect the fact that he is living ngo ya nali egento yakabere these people igo baro kotoa the insight of life na eno maja umatorigeri umugako umyaka 60 ara abandon na bana bae instead yokora criticizing nkiagotero na bana bae learn what is nkieka koreteke mpaka bona ari bunare they are as our teachers muntu ni bwensi ora ahead of you inu mwalimu igao kotema ukora life muntu naro okorete bintu bya kumurigerera igare at 60 70 whatever mugako ni kama alikuwa amejipanga oyasa nara chiete kombo how do you avoid they are the best teachers Pako rio korona tabuati ke na nde ngane ito ayo kwanire bwire na bako gotenga nkikia gere tubuke magwaye bure buna in fact the best thing you can never learn na so monto o failed ako tenkia ta korete ke gere gete situation mune keroro je ngo gonya go vlog na abantu bara successful karaire na maya kara njunga sa abantu abana waro barengamo what really happened the bottom line yes na asense moyende ndochenga epeji yakabere no konyora umugano uyu nga Gen Z sasa niko baganetie kurigia umuraye ebwense ore omokegegima kagashagwa angatuka UDA hoseuda ngonyarego esoge kurase kiama kia UDA na to kurigira sense moyende ndochenga chi company chosukari ya sense ya Kenya bono niko chirigetie kwenyorera abateneneri abaya na asense moyende mauaji yafichuka mama alikanya binti yake kuhusu mpenziwe GSU nga ngina kose omo ngino musubati na nyalete gukani musubati oyoiga kubwatikana kubwatikana naye no wito kwa okay no bwanchani oboiga kwenye mukane omete when I see the photo of my teacher here you feel bad so what I can tell Matilda you see sometimes abibuli abutu agururo kwanira nkorora bare umwibuli karago tebringa karaira around this and this advice of parents sometimes let us not underrate it nande abasai Gen Z tito yakoranga bono we know ntoramanya when a senior person now they begin tonga yaya karaira around this karaira ngora and Matilda do you know abana ba Gen Z rero gano bakani umuntu they cannot yani ntubate metu eremyo make korendo rinol ayuna aranga koga korakana ingora sana tokuru cha se familia umusani ona naro kurukula vinda by the way nange na sobo she told me no ange na sobo and that had happened korende we are saying engore na ngo cha se familia yu asoku musiria amwanchobo na boygo even including the man's family enkayo muga mumroi because no na era gaite te bono hakuna hapa nje on behalf ya abari bonse basomete skuru ya kerera engora sana ikiagira bono abange babo ni gondoje bakolera ngai madam yabo that was
too soon. Na ase page ya gatano ndoche gotebanga chinsemo chiri cha Athi River niga bamenyi wetane chiri busano bono barache kunganywa ase enga notice ni gwanyare tukubwatukwa ase umwaka 2024 mutinyo gatano na kabere korende nigo yarorekane ng'abantu mbaranyara okung'anya ekero obaganetie mang'ana gusinge kerega serikali ganeti chinsemo ochinyare kurigirirwa nabo igamagacha nyare kubekwa roro egotebanga ndochengo kwanderere muna abantu abo onye wikira mambi mbako babang'anyire nigo bono barachie goseriwa na serikali asinjira ere ya lazima na boigo ndoche na raigo sangate kerengera kene kerakuboria muski Kalonzo Musyoka atike konya korerarira igoro yekiombe kia IEBC korendere asoe ground na boigo anyare kwerigeria chikura na abantu wetania emyemo banyare usiria magimabo asinchira yeme basokano yetoigo asinse ya DRC gusinseri ya Democratic Republic of Congo nigo banyare usiria magimabo kubatekana netoigo mbure nyinke gendete gutwa sam na ekero tukurigere no nyakura soro gongorwa gusi mwakoyo mo na rendo chinga chingoko chia njanya alito gusombwa na maji na basoete nyumba kweli especially baria bare gose bari asesinse mochiri okonyoranga gose chitereme na ende metaro bonoiga usiamini umotaro by the way namba nimo kunyo kenyugwa gokunyo bintu byao bya enshonga gwikire nyomba mapema tonyoranga gwasoira umotaro ime tuchago gochora gosenkai na bali bamenye tangine chindoche enshonga na abana they are safe na ende onya mwana ochire skuru ware mbura yenge kanire na no matenga ngotambuka roroche aibuno moibuli as a responsible parent enshonga na abo monene muchire skuru make sure umwana oyo ikire nyumba safely na yego gosoka ku nyumba beka chianga chingia tonyora ng'ekiuno gya gwakire including muna Friday so nyora ng'abantu abange gusi ngoenda bara matanga ibona bagaka mu ngatwatebera mubeke chianga chingia ne chibuti ocho mukwanda matanga yo mwese ko begete buti you have to dress well much as rende ogane ributi chinga kechicho kechio chia matobe na roko kwenda sagi ya samaskani musina matanga yo mwese ko ndo begete chibuti chibuti chisibiwe na ndocho sigazeti ya The Star whatever grand rematch bwate bicha ya Moske William Ruto alafu asinse moyende ne bwate bicha ya Dr. Fred Matiang'i na boigo Uhuru Muigai Kenyatta nekire kotebanga Uhuru shadow looms large in new battle against Ruto niko yarorekane buna Moske Uhuru Muigai Kenyatta nigachakire gotwara ribagari nene kigima aseti mweri bone gochikoba against burae bwa Moske William Ruto ase amatuka yaiga na eri ya People Daily egoteba Kenya's top threats bono bali bagenda tekoreta okugosereria ase serikali kigima ndochinga oyiga Nordin Aji otenete kiombe kia National Intelligence Service no bicho ya erabo nabo igochi besanga chiganeirie konekia gosiko ikirani oborendi ase ya Kenya nigochire 40.7 billion ayona yanda mange nyora ase chigazeti icho edondo samu ekirotoko soka kiagera chinga kicha tonyorire agotebanga ntato nda se Samaria Narok Rift Valley ronto kari coast ko so kambani turase Samaria Narok that is Rift Valley ndocheka go mungwano yomo igo akumetinga bakomera nomo Naroko yomo inde bago chako bwanchani bwabo gabwe kidogo yokara komotema nda tekorete bintu byana bono tomenyamo mbobe no ngakyo kwara kisho mondonye tataitiko wa people mapema kani kende kinge bwati mangu maite miyenda chi process chiringa ngachi protocol chiro abantu bakunya kubwati ase amangana ega yenyomo ekero mondo kerako te historia ene ge kobe tofauti enjirura arore go senjirura ga niko chake nyangi yawo tari ero umuntu ndaraga niko echake. Let me ask you, who should propose like okay tari who should propose wenta ko batayare gere nyome is it the woman or the man abantu bonsi kubako iwana abachake but who should be the first one ko tebanga bono ntake de tomanya ekyo oso gochaka kubwatia mangana nayo na bora atikale ba but I feel the man should be more ready kwa sababu according to me my own wisdom for lack of it but I know I don't like it
Okay, na beko ba. Omonto okoba number 1. Omo sache kiagera. Onyo musubati okagocha seino, onyo gakorara nchara bado igoro riao. So you see, no muchando. Inchege ntongo taberanga, the man should be the one okoba the first. Koba correct the issue of enyomo. Igagocha responsibilities, majas no banga no responsibilities chinyinge necho musacha. Bonero wento koba dinga ki, bono na very stable, I can handle this issue. Bono bogocha tamanye. Agendo vere pembeni gari fence go. Sangana bandi bagotebinga ngonyo tari umusubati wa yereti kango muntu tamanyeti asali. Haurende. Elwe nere ndono yeri tukoria rero. Tubanjo murigereria tugokorera bona samiende semo yechi gazeti na ekira turachukagenda umutumokomoke na tukwirana tobe tukurigereria egati ya manganande amange bona bono o liberera litindi rigendete konekwa asensemu ya siasa ne mono aiga ase orogongo oro siasa ngokoboria tobasagoska korende 001 temedinga nke kwaro komenta kiragosoka tiganta kere abantu bonsi mo gasomia nabo igo emo make sure nga mwabekire cyanga cingiye cyo tubobyega bona igo bogima tutakita korona nga kitokonya gusikobusyo era ntonya gwakana bills cyanya gitari ngekyono yakobo addressing ncho kwabe gitaga shati goka ono nche nkuruga toro cingobe kanda masweta byega egere amangana bebya konda saywe nche tumara na gitoko yankyo bia mana tano mwancho morigire kirongo irana ninche kusogeri gati abari babiri bakosanga na incho kurochinsa 12 kurinde asebono tobasagoska kiagera ngorana tore na yandi amange Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bachiko ya mandege uzito somya bamura bachiko ya mandege twatire kumama ene twatire eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo iyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo kwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuragani wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale awatagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone kisimiki Uhuru nabwate amone kisimiki Uhuru nabwate amona mabaki amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mu gusiasa atambe twabelire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mogusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gwatia
amagoro akobimba mochando bwa arthritis manyinga gwaka igoro mochando bwa sukari amo na moroira amanga arese emebere yaitu oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyora obobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari yaitu ya Nuga Paste erinda nyora obobwenia obwega boito aiga Nuga Paste ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igo na nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire kuri nyagetari na iru nyagetari paka bwasinyire bono ngo teba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya nyagetari ya Nuga Paste elinde mokonde munanyi gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwena ande bono Samarieta ongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nuga Paste nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo piakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Paste nige gotoka asama gacho Ouru Towers. Ouru Towers ye building yege sinyaine Mteira. Igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere. Egento ndahakikishere omogusi yo minto. Nuga Paste nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetira sinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Paste gotanga mbuya kubwa kogwenia gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia mwamogusi Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora mirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emeronge tato asama bati ali aye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga
nigo bokorengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakerania mabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Christa Marian Mission Hospital niyo korerera ba mentire obokorera bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero ose the latest ensemo laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nebwate ambulance asaba konyibwe emergency usibwengo nje asamalieta yongoro Sister Helen Mbaka kurese kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendenio monene ese nyaktari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Christa Marian niyo toigorete merangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyaktari yetu onyoro kubwenewa nobokoreri kwebirengo awao. Karibu kero kendigians Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokoni obu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasauru kubweni mwariganirwe asokonyoro ubweni obu patarire ase umuchi songo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangiyo sikimabondo asamange bakirisi ase namba 0720266999 gose 0791394904 Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Abasai Viki Alikia Makiaya Vono Link Up Show nikuja kulijwe mbao kigima kila litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana nebere chama baso wika chinse kumigoro umre na nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on ones and twos bakongolere emiziki bakwa showbiz trending issues namanginande yekielekea Makiaya Link Up Show Link Up na sisi kwa sasa wika 10 Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7 Ekeruye kiri Eikendi agotekwa habuna chi kendi chinde uvoita bogo tigiri radio nubuansu bukoigwa iwe runa naure mese malonga Rumba na mashabik numero
Omuthikilio okoretwo semule nere Polycarp ukara uchakira chinsa isaro nibere chamabaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mugusie. Ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge. Aha, bono tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goimbe hypertension no borwere kera manyinga kogenda ibure somo be. Walfit itosomete chinchereza tojokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngende nga conventional medicine, yani ubunyagitari obwa kawaida. Itosomete ngende nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchirende ya gata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akurwese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomenya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi abwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom
Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria ya Nugapesi. Nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buya kigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea. Nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwaka 2018. Mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya Nugapesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga Nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nirietariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura toke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaige senya getari ya Nugapesi erinde mokonje muno anjwete nga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyigwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Ongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nugapesi nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo piakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nugapesi nige gotoka asama gacho Ouru Towers Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto Nugapesi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisimi gwetera chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nugabest gotanga mbuya kubwa kogwenia gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje tega Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ao ya Tembe Television Network ayene amati yao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono chingira ku mwaka muya idubwego kinemirulu yitu ao inyuranga nigo okonyora e channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeunga kia mwamogusi Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete
showroom yetu nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kindi cyose uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo gukenye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo eyuerange neduka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Christa Marian Mission Hospital niyo koreringa ba mentire obokoriri bwaye na koba ubuyakigima bonomba bwate CT scan eyo yekerero wose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa ya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero wose the latest ensemo ya laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nebwate ambulance asabokonyi bwa emergency usibwango nje asamarieta yongoro sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendenio monene ese nyaktari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Christa Marian niyo toigorete merangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyaktari yetu onyoro kobwenewa nobokoreri kwebirengo awao. Karibu kero kendi gyons Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokoni obu. Inyora nigo tokorwa amariogo nyasauru kobweni mwariganibwe asokonyoro obweni obu patarire ase umuchi busongo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangi osikemabondo asamange bakiresimi ase namba 0720266999 gose 0791394904 Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Abasai Biki Makiaya Bono Link Up Show nikuja kulijwe mbao kigima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana lebere chama baso wika chinse kumigoro
wanitaka umrena nera Wizard Crown vakubwatrana na DJ Topsha on ones and twos makongolere emiziki makwa showbiz trending issues namanginande yekielekea makiaya link up show link up na sisi kurwa sasa wika 10 gro Wizard Crown na DJ Topsha ime ya Getembe FM 102.7. Ekariye kiri Eikendi agotekwa habuna chi kendi chinde uvoita bogo tigiri radio nubuansu bukoigwa iwe runa naure mese malonga yumba na mashabik numero video okoletwa semule nere Polycarp ukara uchakira chinsa isaro nibiri chamabaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mugusie ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu weniabwa amaruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwere bwa sumbuira abagakenga abagaka sana bwe sukari, what we call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kera manyinga kogenda ibure somo be walfiti itosomete chinchereza tojokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine, yani ubonyagitari obwa kawaida itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchidende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akurwese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti guys wako ninyama kwali na iguru wachi wake goroba ya gatatu erumu 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Duka ya Uhuru Superstores Limited